Tuzing caan ah kan zapi te Pathian bia i hrawm dingah i cherhchan dingah kaa thimmi Baibal Cathiang hmun hnih ah ka hun rel lai. A hmunkhatnak cu Paul nih Timote sinah cakuat voikhatnak cakuatmi dal thum caang lika a si lai. A innchungkhar ṭha tein a zohkhenh khomi a si lai i a fale nih a nawl an ngaihmi le an upatmi a si lai. A pahnihnak cu Paul nih Efesa Khrihfabu sinah ca kuatmi dal ruk caang linak nulepa hna nan fale kha an thinhung seh tiin ti hna hlah u. Khrihfa ziaza le cawnpiaknak he tu khan ṭhanter hna u. Cathiang a si kan zapi te ta a thar in Bawipa nih thluachuahnak kan piakpiak ko seh. Ni thaizing thawngṭha bia kan chimtu ding, phung kan chimtu ding hi Reverend Hrang Awi a si i a chuahkehnak khua cu Nabual a si. Hi kawi fa kan si i MIT ah BD kum thum a kai ṭimi kan si. CCU zongah ca a chim ṭimi kan si. Anih tu cu kum 19 Hakha Chin Christian University ah lecturer kan ṭuanpiak hnu ah Nazareth Baptist Church ah church pastor, lutlai pastor kum ruk kum sarih a kan ṭuanpiak i tu a ra lai dingmi hmaikum kan BM ah hin pension a la ding a si cang. Pa Siang pa kan ti i anih hi Bawipa nih thluachuah i cachimhnak lei lawng si loin mission seminar kan neihnak zongah he tiah missionary training a kan petu Pathian rianṭuantu kan hawi a si i Bawipa nih hman ngaingai mi si. Nihin ah caan a kan pek khawh caah kan lung ai lawm tuk i Bawipa nih amah le a chung le a fale a Khrihfabu zong a chuah vanluhnak pe ko hna seh ti kha kan Khrihfabu nih lawmhnak bia kan van chim ta hi. Mei hi dawtnak in sia awite kan ti lengmang le awite awite ti lengmang si le tu hi zei kan ti kan nih kan kawi fate in bantuk miniam nawn tete zong kan um ve hi Pathian thluachuah a si ngaingai ve ti kha van langhter ka duh ta. Ka lawm taktak. Tunai ah vun chim bantukin hmaikum BM ah hin pengsan la ding ka si caah upat peknak le dawtnak in tuzing ah hin nan Khrihfabu ah thawngṭha chim dingin Hi a sunglawi tukmi hringtu pale ni upat ni ah vopi nan vun ka nan vun ka vauh i nan vun ka zoh i cucu damnak a ka petu Pathian cungah siseh hika ka rianṭuan hawi si hna seh cun hika i IBC Tipil Khrihfabu nan cungah kaa lawm ti kha bik cem te ah vun chim ta ka duh. Tuzing hi a leikun in kaa lawmhnak cu kan fale khuai minung mah zat nih nan vun sak kha kaa lawm taktak a si. A ṭhat zong a ṭha, minung zong nan tam. Kan fanu le kan fapa hna nih Pathian thangṭhatnak ah pulpit cung dir in a thawngṭha bia nan vun aupimi vun hmuh tikah hin nu le pa zong kan lung aa lawm i kan hna a ngam. I atu nai ah vun chim bantukin kei hi CCU ah ka ṭuan dih hnu ah Hakha Thar ah pastor ṭuan ding ah an ka sawm i ka ṭuannak hi Nazareth Tipil Khrihfabu ti si. Inn za le inn 20 le inn ruk kan si. I atu hi hitin kan khua ti caan a hung si ruangah cheu thum ah cheu khat hi khua lei ah an tlung ve hna i khua lei ah an zaam ve hna i inn hngak pawl hi tu hi cheu thum cheu hnih kan si. Inn 80 hrawng hi Khrihfabu kan hngak i cucu nihin ni ah March thla khan cun in zarh fatin te Pathian thangṭhatnak kan ngei kho ve ti te zong kha vun chim ka duhmi cu si. I tuzing ah hin hringtu pa le ni hringtu upa le upat ni a si bantukin i ruahṭi usih ti ka duhmi cu a ṭhawngmi pa, zohchunh awk tlak pa, bochan tlak pa si kan herh ve ti hi a si. Nihin ni ah kan nu le pawl zong nih hringtu upa le hna upatnak kan in pek hna tiah thlarem dawn nan kan sakpiak bantukin upatnak pek a simi pa le hrimhrim nih hin Upat a tlakmi nun a ngeimi kan si hi a herh ve hrimhrim ti hi tu zing caan ah hin tuchun caan ah hin vun i ruah ṭi hna usih law ti kha ka duhmi cu si. Zeicahtiah hringtu pa le ni a rak thawktu Mr. John Bruce Dawes zong nih hin an innchungkhar khar ah an nu nih a thihtak hnu ah an unau rual minung paruk kha hringtu an pa nih nupi dang ngeih ti loin kha an unau rual paruk a zohkhenhnak hna lam a hruainak hna kha a zoh lengmang tikah Hringtu ka pa hi hmaizah upatnak pek awk a tlak, upatnak pek ding hrimhrim a si ti kha a hmuh caah thongkhat le zakua le kumkua in an umnak khua i Subuken timi khua ah khakha a rak tuahpiakmi hna a si. A rak thawkpi hna kha si. Hringtu pa le pawl hi upat awk an tlak bak ko tiah upatnak pek dingin hringtu pa le ni thok a si bantukin nihin ni ah nihin ni ah upatnak nan kan pekmi pa le pawl paohpaoh nih nupi le caah fa le caah upat a tlakmi bochan a tlakmi fale pale kan rak si ding hi a rak biapi taktak. Zeicahtiah innchungkhar khar ah pale cu hruaitu bik kan si. Kawl holh kan i hlan si cun ingthawng usi tiah Kawl nih an kan ti. Innchungkhar khar a ṭhithruaitu kan si caah cu kan ṭhithruaimi innchungkhar khar pakhat hi ṭha tein a ṭhihruai khotu pale kan si hi a rak biapi taktak. Cuticun kan innchungkhar khar hi ṭha tein kan ṭhithruai khawh a si ahcun Khrihfabu ah innchungkhar khar pakhat cio i hringtu pale nih kan ṭhithruai khawh cio a si ahcun kha vialte kha a vun i fon lai i Khrihfabu zong kha fawi tein a kal lai. Khrihfabu ah ṭha tein i ṭhithruai khawhnak a kal si ahcun kan ram, kan vawleipi zong hi ṭhithruai khawh a si caah innchungkhar khar a ṭhithruai khotu pa le kan si ding hi a rak biapi taktakmi cu a si caah chungkhar khar caah pasal ṭha, paṭhawng, bochan tlak, zohchunh tlak pa le kan si hi a rak biapi taktakmi cu si. Phundang in kan chim a si ahcun chiandeih nganpi nih zan i ramlak hi an riah tikah chiandeih nu pawl le an fale pawl kha zan ah ral nih rak tei hna hlah seh tiah a pawngkam in a hel hna i humhim te a chiatu chiandeih nganpi bantuk kan si tiah tahchunhnak an pek tawn. Nihin ni ah Khrihfa innchungkhar timi cu kan innchungkhar hi cuticun inn le lo thaithawh zanriah khim tein kan zohkhenh lawng si loin kan innchungkhar thlarau ah a dammi kan si khawh nakhnga ding caah hin ṭha tein a zohkhenh khotu pale si hi kan herh. Pale cheukhat hna nih cun chungkhar khar khuasak tintuknak caah inn le lo ṭha tein an kan pek nain zohkhenh cu an i zuam ko nain chungkhar khar thlarau a ngan an damnak hnga ding caah a hruai kho lomi, a ti kho lomi pa tampi kan um. Sihmanhsehlaw nihin ni ah kan duh bikmi cu chungkhar thlarau ram ah a damnak hnga ding caah a ṭhithruaitu pale si hi kan rak herh taktakmi cu si. Voikhat cu ka fapa palinak a simi Cakam hi kum nga hrawng si a kan si lai. Cu ahcun bia a ka hal. Ka pa, mirum na si maw? Bawi na si maw? A ka ti. Kei nih cun khat ṭiṭi tein ka si ka ti. A ule nih cun tu bia cu an rak theih tikah an ni. Ule cu ni hlah tiin ka ti hna. Zeicahtiah a ule nih cun ka si lo kha an hngalh. Sihmanhsehlaw cu an naupa nih cun ngakchia a si caah zeihmanh a tuaktan khawh rih lo si caah ka pa mirum na si maw, bawi na si maw ti kha a ka halnak si i ka si tiah ka ti. Zeicah pale hi fale caah cun ka pa hi a ṭhawng bik, ka pa hi a rum bik, ka pa hi thil a ti kho bik tiah ngakchia hna nih hin pale hi an kan ruah. Cu an ngakchiat lio i an kan ruah lawng si loin an upat hnu tiang zongah cutin an kan hmuh khawh nakhnga ding caah an kan upat, an kan hlasak, an caah zohchunh awk tlak pale kan si hi a rak biapi taktak. Nihin ni ah hin mi tampi pale hna an fale a chimhring ngam lomi, a cawnpiak ngam lomi pale tampi an um. Zeicah? Zeicah an cawnpiak ngam hna lo ti ahcun cawnpiak ngam lo dingin anmah an nunnak nih anmah an kaa lila kha a phih tawn hna. Kan fale kuak zu hlah u, zu ding hlah u tiah kan cawnpiak hna lio ah hin kanmah hrimhrim kha a tawng lo bakmi kan si kha a hau ve. Kan pale kan fale biaknak kal u, i pum u tiah kan kaa nih kan chimnak hnga ding caah kanmah hrimhrim hi biakinn ah a kalmi, biakinn ah thla a cammi, Bawipa a ṭihmi pale kan rak si hmasa hi a rak herh. Kanmah nih kan si hmasa hnu lawnglawng ah kan fale zong kha cuticun kan chim khawh hna lai. Zeicah tuchan kan fale cu an fim tuk. An pale nih kar khat kan hmuh ahhin kan fale nih cun kar nga, kar hra an rak hmuh cang. Pale nih kan chimmi bia kaa khat hi ka pa hi nihin a chimmi a bia le a nunning hi aa zul maw ti hi voi khat te ah an kan hmuh cang. Kan bia a nunnak hnga ding caah kan bia an chung i a luhnak hnga ding ca hrim ah hin kanmah hi an caah zohchunh awk a tlakmi pale kan rak si hi a rak herh taktak. An hme tein an i ṭhenri tein ka pa cu a rum, a fim, a ṭhawng, bochan awk a tlak si ti tein kan fale nih cucu an i ṭhanpi ding, an nunnak ah an i sehchih ding hrim ah hin pale kan nunnak hi a rak biapi taktakmi cu si. Voikhat cu na senior pastor Siapek he an inn ah ka leng i cu ahcun pengnawl te pawl Aaron te pawl khi pengnawl khi kum 11 hrawng si rua ka ti. Aaron khi kum 8 hrawng a nau deuh te min ka philh ve cang. A fale khi an ngandam tuk i an cawlcang tuk i a caah ka thin phan piak ngai. Kei zong Pathian nih fapa paruk ka ngei ve, pa lawng te fanu ka nei ve lo. Keimah fapa paruk ka ngeihmi zawn hmenh ruat lo cun in pengnawl pa cu ka zaangfak. Ka kawi ka ti. Ka lua keimah va chia chia in kawi le fa ngai cu kan si lo, ani cu ngakchia deuh sinain dawtnak le in a um ṭimi kai ṭimi kan si cah ka kawi ka ti. Na fale ka zoh hna hin ka thin nan phang ko. Na fale hi an ngan a dam tuk, an ṭhawng tuk, an i leklek tuk i hmailei ah na lungre theihtertu an si te hnga maw ti kha ka ti. A ka timi cu ka kawi, na khuaruah har hlah. A ka ti. Zeitindah na tuah hna lai? Ka ti. Ka komh hna lai a ka ti. Ka komh hna lai, phang hlah a ka ti. Cu a bia cu ka nunnak ah rian a ṭuan ngaimi cu si. An pale kan si ai patti duh paoh in khawkrak kha si lo. Kan hrinmi kan fale hi kan ngakchia tein si zongah kan hawikom bantukin i komh, i dawt timi hi a rak biapi taktak. Tunu tuni thok tunin kei zong hi ka fale hi a si kho chungin keimah nih ka naih hna i kan i kom. Komh kaa zuam hna. Atu an ka fale nih hin an ka lonh pah cuahmah cang i ka kawng te he an ka koih lengmang. An nau te he ka lo cang. I cucu innpa nih midang nih an kan hmuh tikah oh nan pa fa nan pa farual nan ton len ṭi hngar nan um tuk ee an ti. Cucu i komhnak, i dawtnak pa le fa i komhnak te hna hi kei chim duhmi cu fale kan chimhhrin kan cawnpiaknak hna hin a rak biapi taktak. Cutin an kan dawt, kan i komh, an kan upat, an kan ṭihzah a si ahcun cucu kan fale kan ṭhithruainak ah a rak biapi taktakmi cu si. Kawl nih chitchoh yute tiah an timi khi an kan dawt, an kan ṭih, an kan upat ding kha a rak biapi ngaingaimi cu si. Cucu ticun innchungkhar khar ah fale a sersiamtu, chungkhar a sersiamtu pale kan si hna lai. Cucaah nihin ah chungkhar khar kan sersiamnak hnga ding caah kan ṭhithruainak hnga ding caah pale cu ṭuanvo ngeitu bik kan si tiah kan ti bantukin a ṭhawngmi pa cu thlarau lei ah fale a cawnpiak khotu pa a si lai. Zeicahtiah Paul zong nih Efesa Khrihfabu hna zong kha a timi hna cu pale hna nan fale kha an thinhung seh ti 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 hna hlah u. Khrihfa ziaza le cawnpiaknak he tu khan ṭhanter hna u a ti. Khrihfa nuncan ziaza in kan fale kha ṭhanternak hnga ding caah cawnpiaktu ding bak kha kan si. Hika hin pale hna ti bakin Paul nih hin ca a kuat hna. Zeicahtiah hi ca a kuat lio zong ah hin Rom uk lio chan a si caah chungkhar khar ah pa nih hruai, hruai bik caan a rak si caah pale hna ti teng kha a rak tinak si ti hi lio chan ah hin Rom chan ah hin Pa cheukhat nih cun cawnpiaktu ding ṭuanvo ka ngei ti kha an theih caah an fale hi sianginn i Sunday school i sia siamah te cawnpiaknak lawng hi an i rinh bak lo. Sianginn i siamah te cawnpiaknak lawng an i rinh lo. Inn bak ah anmah pumpak hrimhrim in an fale nih theih awk, hngalh awk a simi cawnpiak kha anmah pumpak hrimhrim in an cawnpiak hna timi kha kan hmuhmi cu a si. I cucaah nihin ni ah kannih kan kannih kan ram zongah kannih Lai miphun zongah cawnpiak hi pa pawl i kan rian bik a si ti hi i khinh ve hi kan herh i cucaah nihin ni ah minung tampi nih hin kan fale hi ṭha hna seh fel hna seh ti cu kan duh ngai nain pale cheukhat nih cun kanmah tu hi cu kan i thleng duh fawn lo kan zia kan i remh duh fawn lo kan fale zong kha lawng kha ṭhan ti kan duh tawn tikah hin kan fale hna sinah hin kan cawnpiaknak hi man a ngei tawn lo i cu tikah ka fa kan fale pawl nih hin cawmei ka pa te na chim tam tuk na zai tam tuk ka nu zong na chim tam tuk na zai tam tuk tiin an kan ti tawnnak kha si kanmah i remh fawn ṭung loin kan fale tu kha i rem hna seh tiin kan chim sawsawh tawn. A taktak le a ngaingai ahcun na fa ṭhat na duh tuk khan in nangmah ṭha hmasa law nangmah i remh hmasa law cu nangmah naa remh dih hnu ah na chimmi bia kha na fale zong nih an in zulh ve lai. Cucaah kan chungkhar khar cio kan sersiamnak hnga ding caah le kan cawnpiak khawhnak hnga ding caah hin kan chungkhar khar a damnak hnga ding caah hin zeidah a herh bik ti ahcun kanmah hi dam hmasa hau. Thlarau ah a dammi, zumhnak ah a dammi kan si hmasa a herh. Nangmah na dam hmasa hnu lawnglawng ah khan na chimmi bia kha na fanu, na fapa thinlung ah a lut lai. An chungah a nung lai. Cucu kan dam nakhnga ding caah a herh bikmi cu a pakhatnak ah Ni ah zumtu pakhat cio kan si tikah cu zumtu pakhat cio kan sinak ah hin a herh bikmi cu Khrih dawtnak a vel chungah aa hngatmi kan si a herh. Phundang kan chim cun nu le pa hna hi Khrih dawtnak a vel ngeihnak a tingco taktakmi nulepa kan si hmasa a herh. Nulepa nih cu Khrih dawtnak a vel a tingcomi, cu ah hram a bunhmi, cu ah aa hngatmi kan si a si ahcun cu na tin na comi Bawipa dawtnak a ṭhatnak kha nangmah nih na tin co vemi kha na fanu nih co ve seh, ka fapa nih co ve seh timi saherhnak timi na ngei lai. Nangmah nih a ṭhatnak, Bawipa a ṭhatnak na tinco ve lo, nangmah nih na teh ve lo ahcun saherhnak timi na ngei kho lai lo. Cu saherhnak thinlung he na fanu caah thla na cam kho cang lai. Na fapa caah thla na cam kho cang lai. Na nunzia zong in na fa nih cawn awk ta kha na ngei cang lai. Cu vel Khrih dawtnak a vel kha kanmah nih kan tin kan co i cu chungah kan i hngat hnu lawnglawng ah saherhnak he rian kan ṭuan lawnglawng ah kan chim kan rel kan tuah tik lawnglawng ah cucu an caah hmual a ngei ding kha a si. A pahnihnak cu Thiang Thlarau in a khatmi sinak. Cu Thiang Thlarau in khah timi hi Dr. Pau Khan En nih khin a ṭialmi pakhat ka lung a si ngaimi cu Thiang Thlarau khah timi cu hrai pakhat chungah ti kan rawn i ti a tlawm tam. Hrai chungah ti a khah khin mah bantuk khi a si lo ee te. Thiang Thlarau khah timi cu kan nunnak ah hin Thiang Thlarau kha nawlngeihnak pek kha a si ee ti. Kawl kan chim si cun lopai khuanh kan ti lai cu. Cu Thiang Thlarau kha Bawipa keimah nawl si loin nangmah nawl si ko seh, nangmah duhning si ko seh, nangmah nawl in ka nung lai, nangmah nawl in ka tuah lai tiah amah lawngte kha nawl peknak kha a si ee ti. Cutiin kan nunnak ah Thiang Thlarau lamhruaitu lamhruainak tangah a kalmi kan si si ahcun cu kan nun cu kan fale nih an hmuh lai. Kan chim kan rel tik zongah cu kan chim kan relmi bia kha Thiang Thlarau nih thlua a chuah lai i fanu fapa thinlung chungah hmual a ngei lai. Thiang Thlarau umpinak, Thiang Thlarau telpi lonak in kan chim kan relmi bia hi cu thli lakah a lo, a lo lak menmi a si. Sihmanhsehlaw Thiang Thlarau nih a kan telpi ve i amah hruainak tangah amah duhning in kan ṭuan si cun tampi kan chim lo zongah kan chimmi hni khat te kha an thinlung ah hmual ngei in Pathian nih rian ṭuan dingmi a si caah Nu le pa hrimhrim hi cawnpiaktu nu le pa hrimhrim hi cawnpiaktu pastor hrimhrim zong hi Thiang Thlarau in a khat i Thiang Thlarau nih a hruaimi kan si si ahcun hmual ngei in kan biachimnak ah Bawipa nih hmual a kan ngeihter lai. Cucu kan fale damnak caah man ngei taktakmi a si ding kha a si. A pathumnak ah kan nunnak ah Jesuh Bawi a sinak. Ninian Khrihfa kan si kan ti, kan piangthar kan ti, sihmanhsehlaw kan nunnak ah hin Jesuh hi a bawi lo i kanmah hi kan bawi lengmang ṭheo tawn. Kan ka cun Bawipa kan ti tawn. Bawipa Jesuh kan ti tawn. Kan ka cu kan chim lengmang nain Bawipa, Bawipa tiah kan ti lengmang nain kan nunnak hi ah hin a bawi tawn lo. Caṭialtu pakhat nih a chimmi cu na nunnak ah hin Jesuh a bawi ṭung lo ahcun, Jesuh nih aan uk ṭung lo ahcun, Jesuh a bawi ṭung lo ahcun Bawipa Jesuh, Bawi Jesuh ti zong ka chim hlah, Jesuh tein chim ko ti hi a rak ṭialmi ka hmuh bal. Cucaah Bawipa Jesuh Khrih hi kan nunnak ah bawi kan si, kei cu a sal ka si, sal santlai lo ka si ti dirhmun te i Khrihfa si a rak biapi tuk. Ninia minung tampi cu kanmah tu hi kan bawi i Jesuh Khrih tu hi kan sal ah kan ser tawn i kan duhnak a kan ṭuanpiaktu ah kan duh herh a kan ṭuanpiaktu ah kan ruah tawn. A si lo. Ninia kan nunnak ah Jesuh a bawi si ahcun cu Jesuh a bawinak nih cun cu Jesuh Khrih nih cun kan nunnak a hruai si ahcun Kan nunnak nih hin midang hi a hiap lai i Tuni cun kan chimmi hi khatte zong hi midang caah man a ngei ding si. Bible sianginn MDiv kan kai lio ah Reverend Sang Or nih pastoral theology a rak kan chimh i cu ahcun homiletics timi zeitin in dah thawngṭha chim ding a si timi kha a kan cawnpiak i cu ahcun Thawngṭha nan chim tikah maticun biahram nan dom lai, maticun biatlang nan kawm lai, nan ṭhut nan dir tikah cun nan ṭhu nan dir lai, cucun sermon i cucun nan chim lai ti pawl te kha a rak kan chim i singakchia pakhat cio zong kha sermon pakhat cio te a kan ṭialter. Cun cheukhat pawl zong kha a chimter hna i cun hmak kan pek. A donghnak ni ah a chimmi pakhat cu Phungchim thiam, sermon timhtuah thiam timi hi pastor rianṭuannak ah thawngṭha chimnak ah zakhat ah pakul lawnglawng hi a biapi a ti. Thawngṭha chim thiam te hna le i timhtuahnak hi zakhat ah pakul lawng bak hi a biapi a ti. A tangmi 80 hi zeidah si hnga tiah a kan hal i Singakchia 30 40 lakar kan rak si tu pengnawl pa ti pawl zong an um ve ko. A kan hal i a tangmi zeidah 80 hi zeidah si tiah a kan ti aho hmanh nih kan hngal lo. A kan timi cu a kan chimmi cu thawngṭha chimnak ah biapimi cu zakhat ah 80 cu nanmah nan nun kha a si ee ti. Nanmah nan nun kha Na Khrihfabu nih nan nun kha an rak ei duhmi si kha na sa hau te. Tahchunhnak a lakmi cu tithiang toyi tan te ko seh. Hi toyi tan hi a chung hi zeitluk hmanh in ti hi thiang hmanh seh law hrai a thian lo ahcun Cu ti cu ka thaw tein zeihmanh nih an ding ngai lo. Ti a thian bantukin hrai zong kha a thian hau ve ti. Hrai kha nanmah si e ti. Hrai a thiangmi nanmah kha nan si ma hau a ti. Cucaah pastor rian kan ṭuannak zongah siseh, fale kan chimhrin kan cawnpiaknak zongah siseh, kan chimhrin kan cawnpiak hlan hrimhrim ah hin kanmah hrimhrim hi thlarau ah a dammi kan si a herh i Vel cungah aa hngetmi kan si hmasa a hau i Thiang Thlarau in a khatmi kan si hmasa a hau i kan nunnak ah Jesuh bawi a si hmasa kha a herh i cu dih hnu lawnglawng hin kan chimmi bia kaa hnih khat te hi hmual ngei in an chungah a lut lai i cucu man ngeimi a si lai i cucu innchungkhar sersiamnak ah a biapi taktakmi a si ti kha kan hmuh. Cucaah a hlei khun in chungkhar khar ah hruaitu bik pa le pawl hrim hi Paul nih Timote sinah ca a kuatmi a voikhatnak a kuatmi caang dal li caang sari ah Pathian he aa tlakmi nunnak ngeih kha i zuam zungzal law tiah a ti. Kawl holh in a chim ahcun phayawut nih muaih lio daw tu a ti. Pathian rian ah hin Pathian rian hi lunglawm tein kan ti le muaih lio timi cu a chim zia khi ka thiam lo. Laiholh nih kan pa nih a kan lehpiakmi zong hi ka lung si deuh lo i a ṭha deuh hlei zong ka chim kho hlei ve lo. I Pathian he aa tlakmi nunnak ngeih i zuam zungzal law tiah pa le pawl kha bia a kan cah. Cucaah pa le hrimhri Bawipa a ṭihmi, Bawipa bia aa nuammi, thlarau in a khatmi pa le kan si si cun cuticun kan nupi le caah kan fale caah Kan nupi le kan fa nih upat awk a tlakmi, zohchunh awk a tlakmi pa le kan si hna lai. Kan Baibal ca chung zongah hin zohchunh awk tlak pa le pahnih kong tawi tein ka vun langhter rih lai. Pakhatnak ah Noah a si. Noah chan lio ah zeitluk in dah minung an rak sual ti kha kan hngal dih kan chim ti lo. Pathian nih lawng a serter i lawng chung i luhter dingah khan fapa pathum a ngeih hna i a fapa pathum le a fapa le a nupi an monu le pathum zong kha lawng chungah a luhpi hna i cuticun buanchukcho in an luat ti kha kan hmuh. Nihin ni ah pale hna, Kan fanu le kan fapa hna hi buanchukcho lawngpi chungah nihin ni ah kan luhpi dah dih kan lo kan luhpi khawh dih hna maw ti hi a biapi ngaingai. Hlaphuah thiamtu nih na fanu a bau maw na fapa a bau maw tiah a kan phuahpiak kha. Cucaah kan fanu le kan fapa, kan monu tiangin, kan tu le kan fa tiangin Noah nih a fale lawng chungah a luhpi bantukin a luhpi khotu pale si ding hi nihin ni ah kan ram nih kan Khrihfabu nih a kan herhmi kan si. A pahnihnak ah Job. Job cu a rian a tam tuk nain a fale cawnpiaknak le a fale caah raithawinak hi a tluk bal a tlolh bal lo ti kha Baibal nih a kan hmuhsakmi cu a si. Zeitluk in dah amah hi a rian a tam tuk ti ahcun tuu thong sarih a ngei, kalauk thong nga a ngei, cawtum tuah zanga a ngei, la zanga a ngei, sinum tampi a ngei. Cutluk in a rian a tam tuk ko nain a fale caah raithawinak a tlolh bal lo, cawnpiaknak a tlolh bal lo. Kannih cu rian hnihkhat te kan ngeihmi kha culomei kan thiam lo in Mirang holh cu kan i hlan i ka busy tuk kan ti i thil hnihkhat te kan tuahmi hmenh kha rian pakhat te kan tlaihmi te hmenh kha caan kan ngei lo e tiah Pathian ca caan kan pe kho lo. Fanu le fapa ca caan kan pe kho tawn lo keimah thawk in. Sihmanhsehlaw hi tluk in a rian a tammi hei tuah ko law tu za sarih thong sarih kalo thong nga cawtum tu a zanga te hna ngeih cu zeitluk in dah salamai vokpi farual kan zuat hmena kan rian tam tuk kan ti kha nu pawl kan zai tawn kha arpi farual pathum kan nei hmena kan buai tuk tawn kha Zeitluk in rian tam len zongah hin Bawipa caah chungkhar khar thlacamnak ah chungkhar khar fale cawnpiaknak ah caan a pe khotu nu le pa si hna usih law cun fanu fapa a sersiamtu si ding kha sawm kan duh hna. A pahnihnak ah Pa hringtu pa le hrimhrim hi kan nunnak hrimhrim in kan tuahsernak hrimhrim in zohchun tlakmi pa le kan si hi a rak herh taktak. Tuan deuh ah ka chim bantukin fale nih an dawtmi pa si kan herh i cun nupi le a dawmi si kan rak herh taktak. Chungkhar khar nuam sernak hnga ding caah Nupi a dawmi si hi kan herh ti kha Paul zong nih Efesa cakuat chungah a ṭialmi cu pale hna Bawi Khrih nih Khrihfabu a dawt bantukin nannih zong nih nan nupile kha nan dawt hna lai tiah a kan ti. Lu Piuji simi Paul hmenh nih nupi a ngei lomi Paul hmenh nih a ngeih lomi nupi kha nan dawt hna lai tiah a kan fial tikah a ngeimi chinchin nih cun dawt ding kha kan rian hrim kha a rak si. Cucaah nu fale sersiamnak ca hin nu le va i dawtnak hi a rak biapi ngaingai an ti. Innchungkhar khar ah hin nu le pa ṭha tein kan i dawt si ahcun kan fale hi an hna a ngam, an lung aa nuam. Inn ah inn inn i um hi an thla a tla. Sihmanhsehlaw nu le pa kan i dawt lo tikah, nu le pa kan i sik tikah, a nu khua tlik tikah hei ti bantuk innchungkhar khar ah siknak buainak a chuah tik hrimhrim ahcun fale hi inn ah an thla ti an thla tla ti lo. Nu pawl nih cu lio cun zeidah an tim ti ahcun mah lio cun a tlangval kha a naih cang lai i pafanh ding lam a kawl cang. Cu ahcun an fapale nih zeidah an tuah lai? Ka hawile hodah zudin sawm ah ṭha hnga a ti lai i hodah ka va len ah hi ka lungrawhnak ka lungfahnak hi aho sin ka va chim ah dah zu kan va din ah dah me hi ka jin ka va phuan lai ti bantuk khan hin vahnak lam kha an kawl i cuticun fanu le fapa hi vahnak lam an kawl i an va vah tikah a vakmi he an i tong i an va vak chin i cuticun an va tlau tawnnak kha si i nu zong nih an fapaw he rak kirnak lam kha a fawi te si. Kai chim duhmi cu nu le pa i dawt timi hi a rak biapi tuk. Nu le pa, nu le va kan dawt tikah fale an hna a ngam, inn ah lungnuam tein an um i naite ka fapa pakhat nih ka timi cu ka pa, ka nu le ka pa sifak bu tein khua nan kan sakpi ko nain nan pahnih daw le rem tein nan ummi hi kan i lungsi tuk ee tiah a ka ti, a kan ti, phone a kan chawnh. Mi bantukin khua kan sakpi khawh hna lo zongah ṭaih he ka he kan thiah khawh hna lo zongah thaithaw zanriah te lungnuam tein kan fale nih lungnuam tein an kan hrawmpimi fale lungnuam te chiah hi a rak biapi tuk. Cutin nulepa hna kan i dawt tikah fale an lung an i nuam cang i Pathian lam lei zongah hruai khawh an si. Ni ni ah thong a tlami pawl minung tampi research an tuah hna tikah mah thongtlami pawl zei ruang dah thil na fir, zei ruang dah lai na nawn, zei ruang dah mi na thah ti pawl kha an hal hna tikah a ruang an hal tikah zakhat ah 80 pawl hi mi zei bantuk dah an si ti cun innchungkhar khar ah aa nuam lomi fanu le fapa hna hi an si an ti. Cucaah nu le pa hi fale sersiamnak ah aa dawmi kan rak si hi a rak biapi taktakmi cu a si. Nu le pa hna zong nih hin Pathian kan dawt tikah an pa nih Pathian a ṭih ve, an nu nih Pathian a ṭih ve tikah cun cu Pathian an ṭihnak ah cun Pathian an naih tikah tihin an i naih i Rikal bantukin Pathian an naih tikah Pathian kan naih tikah hin kanmah le kanmah zong hi kan i naih chin ee an ti. Pakhat nih Pathian a naih, pakhat nih Pathian a naih lo ahcun tikhan an i hlat chin cang. Sihmanhsehlaw an nu nih Pathian a dawt, Pathian a ṭih, an pa nih Pathian a ṭih ve cio si ahcun Pathian an naih deuhdeuh, anmah le anmah zong kha an i daih deuhdeuh, an i daw deuhdeuh, innchungkhar khar ah remnak, dawtnak timi hi a chuak kho deuhdeuh i cuticun fale ca zongah cucu sersiamnak ah a ṭha taktakmi a si ti kha kan hmuhmi cu si. A pathumnak le a donghnak ah a donghnak timi hi phungchim zuam an duh thawngchim lakah an duh bikmi si te a donghnak. A pathumnak ah pa le hna cu chungkhar ṭha tein a zohkhenh khotu a si lai a ti. A innchungkhar kha ṭha tein a zohkhenh khomi a si lai i a fale nih an nawl a nawl an ngaihmi le an upatmi a si lai a ti. Cucaah atu nai ka chim cang lengmang bantukin chiandeih nganpi bantukin innchungkhar khar a himtertu lawng si loin ṭha tein kan zohkhenh lai i a fale nih a nawl an ngaihmi le an upatmi pa le si hi a rak biapi taktak. Paul nih a timi cu Timote sinah ca kuatmi chungah a voikhatnak ca kuatmi dal nga caang riat ah a innchungkhar ṭha tein a zohkhenh lomi cu zumhnak a hlawmi Pathian a zum lomi hna nakin nak hmenh in a ṭha lo deuhmi a si ee a ti. Cucaah bochan awk tlak pa, a ṭhawngmi pa, zohchunh tlak pa cu a innchungkhar kha ṭha tein a zohkhenh kho, a zohkhenh khomi a si lai. Cucaah nihin ni ah hringtu pale hna, upatnak nan kan pek lio ah hin kan nule hna nih, kan fale hna nih anmah le an ti khawh tawk te upatnak laksawng an kan pek lio ah Khrihfabu nih upatnak laksawng an kan pek lio zong ah hin kanmah hrimhrim hi upat awk a tlakmi pa, zohchunh awk tlak pa kan si hi a herh i cucu kan sinak hnga ding ahcun chungkhar ṭha tein a zohkhenhtu, a sersiamtu pa le hmailei ah si chin rih ko hna usih tiin ka bia ka donghter. Bawipa nih thluachuahnak kan piak piak ko seh.